Coucou les filles, ɛeslama-nkent ar umaṭṭaf n YouTube Nini s tmaziɣt. Ass-a, imi telha tegnawt di berra, dɣa furṣeɣ tagnit i wakken, tesmeḥut-iyi, furṣeɣ tagnit i wakken ad d-aɣeɣ kra n leḥwayeǧ i yi-ixuṣṣen, kra n tɣawsiwin i yi-ixuṣṣen di tkuzint, teẓram akken tilawin, mi ara ṭṭfent shopping. D acu nḥemmel mi ara ɣ-d-asen yidrimen, mi ara ɣ-d-kecmen cwiṭ deg yidrimen. Llant tigad iḥemmlen lmakiyaj, llant tigad iḥemmlen, yettmilin mliḥ ɣer tkuzint. Dɣa nekkini si tigad yettmilin mliḥ ɣer tkuzint, même si ḥemmleɣ ciṭṭaḥ n lmakiyaj, nḥirquc neɣ ẓer amek i s-qqaren. Dɣa nekkini ḥemmleɣ kan, ki wen-d-nniɣ, ḥemmleɣ takuzint mliḥ mliḥ. Ɣas sɛuɣ kra n tɣawsiwin, mi ḥemmleɣ ad beddleɣ, ḥemmleɣ ajdid, ḥemmleɣ abeddel. Dɣa ass-agi, ansi ara wen-d-bduɣ? Voilà. Wagi ma t-id-twalim akka d asenduq amecṭuḥan, asenduq netta mexdum s plastik, d aceṭṭiḍ neɣ plastik. Agi mexdum s plastik, llan deg-s aṭas n les couleurs, la couleur i d awen-yehwa, ama d axuxi, ama d azeggaɣ, ama d azegzaw. Llan yergazen, llan i tlawin. Wagi mu neqqar dagi lunch box, neɣ lunch break, neɣ akken i s-yehwa. Voilà, mexdum s plastik. I wakken ad tegreḍ lmakla, ad tegreḍ porte-manger, yetteṭṭef zeɛma cwiya lḥamu. Ad tegreḍ les boissons, ad tegreḍ porte-manger, tabwaṭ n lmakla, ad ternuḍ les fruits, lfakya, ad tawiḍ tigazuzin, ad tawiḍ tiqaqacin, ad terẓeḍ s imekli. Nniɣ-d, yelha ad tawiḍ deg-s lmakla, akken i s-neqqar s teqbaylit, aɛwin. Ad tawiḍ aɛwin dagi yessexdamen s waṭas, ad tawiḍ aɛwin ar uxeddim, ad tegreḍ lmakla, ad tt-id-tesseḥmuḍ dinna. Yezmer ad tegreḍ kan akka ɣer ufrijidir. Neɣ ad tesserseḍ di berra, akken d ak-yehwa, akken tella teswiɛt. Nniɣ-d, dagi nessexdam-it i uxeddim ara ruḥen, même di tmurt daɣen, ma yellan di tmurt akkagi, normalement llan. Ad tawiḍ, ma iruḥ wergaz ar uxeddim, mačči d yiwwas ad d-yaɣ di berra, neɣ yebɛed ɣef uxxam, dɣa yelha kan ad d-yawi d acu, neɣ s azemmur, neɣ ma lefris, neɣ ur ẓriɣ ara win yellan di tudrin deg udrar, neɣ ameksa, ma yeffeɣ yegla yid-s aɛwin, yelha, dɣa ad terseḍ akkagi ur iɣelli ara, mačči am uḍellaɛ, aḍellaɛ ad terseḍ ad yegrib, ad terseḍ ar lqaɛ n tzemmurt, tagi ad terseḍ akken i yettrusu, dɣa ad terseḍ akk d acu aɛwin, d acu ara tawiḍ n lmakla, voilà. Tagi, dagi ad tegreḍ tisura n ddwa, neɣ ma yella lḥaǧa tamecṭuḥant ara iruḥen, dagi d lmakla ad tegreḍ zdaxel. Llan imecṭaḥ, llan imeqqranen, llant akk les couleurs, donc ad textireḍ akked le goût-inem. Tagi dagi d tijeɣlin, tijeɣlin, d acu bɣiɣ ad farṣeɣ tagnit, ad hedreɣ tijeɣlin n usɣar. Llant akk myal qualité zdaxel-agi, i wakken, bon, ad tesqedceḍ di texxamt, swa di tkuzint, swa ad tɛemmreḍ, swa ad terwiḍ. Nekkini ttprifiriɣ neɣ ttaɛǧabent-iyi tigi dagi, i wacu? Akken ad wen-d-iniɣ, ɣef at zik, sexdamen mliḥ, sexdamen mliḥ asɣar d ufexxar, afexxar neɣ akal neɣ talaɣt, kul yiwen amek i d as-yeqqar, ur helken ara. Balak même ttidiren aṭas di lɛamur-nsen, di tudert-nsen, par rapport ar wigad-agi n tura, lǧil-agi n tura, ayɣer nitni setten deg ufexxar, setten s usɣar, setten, d ayen akka iḥudren tazmert-nsen. Par contre, nekkni tura nessexdam mliḥ l'aluminium, nessexdam l'inox, nessexdam jjaǧ, nnḥas, wigad-agi, surtout wigad-agi n wuzzal ur lhin ara i la santé. Dɣa tigad-agi, ma tessexdmeḍ, ma treggiḍ, dɣa wagi, bon, le point amezwaru, tanqiḍt tamezwarut. Tanqiḍt tis snat, ad tḥadreḍ ɣef leḥwal-i, ma tessewwayeḍ, ad treggiḍ, tagi axir, ad tḥadreḍ ɣef ukaṣrun-nni ma treggiḍ, neɣ ur kerreḍ ara, ur tekkes ara la couleur-nni, ur ixebbec ara, ur ikerreḍ ara, ma treggiḍ akken i akka-agi. Asɣar-agi, ccɣel ad iḥader ɣef leḥliya-nni, neɣ ɣef ukaṣrun-nni, neɣ ɣef tmermiṭ-nni, ad treggiḍ akken ur d-tekkes ara. Yeɛni ma tarumarkim zik-nni, tufiḍ leḥqeɣ-d akken timɣarin yakk akken, ccɣel, ma tessexdameḍ les cuillères, tijeɣlin, taɣenǧayt, ad tessexdameḍ s waṭas, tinna treggiḍ akken ad tafeḍ teḥfa ar kra yiwen yidis-nni, truḥ akk tinna, donc tedda akk s iɛebbaḍ-nneɣ. Par contre, asɣar ma yedda, ulac deg-s, ulac, ur yettḍurru ara la santé. Voilà, salam. Tagi daɣen bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen taneqqiḍt nniḍen. Ur ɣlayit ara, swant 3,99 idularen. 3,99. Alors, ur ttmuqulut ara. Ma truḥeḍ ad t-id-taɣeḍ di Dollar Tree neɣ anga nniḍen, ttnuzun s 1 dollar yiwet. Ma yella tuɣeḍ-d setta, dagi ddant-d setta. Safi, ad txedmeḍ leḥsab-ik setta. 6 dollars ɣlayet. Tif xir ad tt-id-taɣeḍ akkagi, s le prix-agi. Ad tt-id-taɣeḍ s le prix-agi. Voilà, anida-t le prix. Atah. Dagi ur ttmuqul ara zeɛma am tmurt ma yella tuɣeḍ-d zeɛma akka d-yiwet 1 dollar, ma setta iban 6000 neɣ acu. Non, dagi zeɛma teḥwaǧeḍ snat, ad tent-id-taɣeḍ akken i cuddent s le prix-agi. Ma akken i tzemreḍ ad d-taɣeḍ setta s le prix-agi. Donc ulac, xaṭer dagi leḥḥun, akken i s-qqareɣ leḥḥun s nniya. Donc akken i tzemreḍ ad d-tawiḍ snat s yiwen le prix, s le prix-nni, akken i tzemreḍ ad d-tawiḍ setta s le prix-nni. Ayɣer? Nihni xeddmen dagi, d acu teḥwaǧeḍ kan, zeɛma ḥwaǧeɣ snat, safi, tigad ur ttexṣareɣ ara, ad awiɣ kan d acu i bɣiɣ akkenni. Fehmem-iyi-d. Donc, nekkini, bon, nekkini d taǧazayirit, donc ad sxedmeɣ setta. Mi tekfa yiwet ad d-rnuɣ tayeḍ, akken ttruḥu. Bon, wigi dagi d lemwas daɣen, cebḥen, qeṭṭiɛit, décorés akk, bien décorés, mazal ur ten-id-kkiseɣ ara si tbaṭ-nsen. Wagi d-yas-d d lmebred, wagi d talwiḥt-nni ɣef tgezmeḍ lxeḍra neɣ ad tgezmeḍ aksum, ma theggaḍ. Bon, wagi, acḥal i yeswa? Hatah le prix-ines. Hatah le prix-ines. Daɣen tzemreḍ ad t-id-tawiḍ akka s le prix-agi, ad d-ddun sin, ad d-ddun sin-agi meqqranen, neɣ ad d-ddun tlata fiḥel talwiḥt-agi neɣ wagi. Nekkini, comme d'habitude, aya, profiter ad d-ddun irkelli. Ufiɣ-ten akkagi, akkagi ttnuzun, ki wen-d-nniɣ akkagi. Yiwen le prix, ad tafeḍ, ça dépend leḥwayeǧ ad d-yeddun sdaxel. Voilà, nekkini xtareɣ-d la couleur-agi, teɛǧeb-iyi. Teɛǧeb-iyi mliḥ. Bon, yesɛa ijeǧǧigen yerqem. Wagi direct d akkagi giga. Wagi d lmebred-ines. Voilà. Hata. Cinq pièces, tlata. Llan wigi, tlata lemwas akked lmebred s telwiḥt-agi. Llan wigi mi d-teddun, même le protège-ines, win ay t-iɣummen akkenni dagi, ur tettḍurru ara. Ma tserseḍ gar tjeɣlin, truḥeḍ ad teddmeḍ, ulac acu kem-id-yettḥaz ara, xaṭer-nni yesɛa plastik-nni. Rniɣ-d taqeccart n lbaṭaṭa. Terxes. Tzemreḍ ad tt-id-tawiḍ one, tzemreḍ ad tt-id-tawiḍ plus, tzemreḍ. Tagi iwiɣ-tt-id, bon, tecbeḥ. Ẓriɣ belli yettdemmi. Kamil iɛǧeb-as, déjà yettdemmi-tt-id. Alors, tagi qeṭṭiɛet, même temps tecbeḥ. Qeṭṭiɛet mliḥ. Safi, ad txedmeḍ i lbaṭaṭa. Telha mliḥ. Xir n tinna irexsen akken ad tt-id-tawiḍ s 1 dollar, mais beṣṣeḥ, ɣas qeṭṭiɛet, mais fragile, ad txedmeḍ akka, ad tekkseḍ syagi. D'ailleurs, sɛeddaɣ yiwet, dɣa nniɣ-as ilaq ad d-ɛiwdeɣ tayeḍ-nni. Voilà, ata. Rniɣ-as-d wigi dagi, imi nekkini amek i ttextireɣ i t-yewten. Bon, netta, ziḍ arrac imecṭaḥ, ḥemmlen les couleurs, ḥemmlen les couleurs. Dɣa furṣeɣ imi ufiɣ wigi dagi, rexsit, kif kif akk le prix n wiyaḍ. Yerna d imeqqranen. Akken, iwacu d imeqqranen? Lhan. Dɣa sin tiymatin, ma sexdament les pailles-agi, llan irqaqanen, llan izuraren, wigi atah le trou-is d ameqqraḥan. Ayɣer ḥemmleɣ ad sxedmeɣ wigad-agi? Wa yafen le trou ameqqran, en même temps, ay yettɛewwaj akka, llan wigad yettɛewwajen. Wigad-agi ur ttɛewwajen ara, bṣeḥ sɛan le trou ameqqraḥan, mi rxeṣṣit, ata acḥal i d-iteddun aṭas. 250. Iwa ayɣer? Ṣafi yelha mliḥ. Ad tesxedmeḍ yiwet tikkelt, ad tḍeggreḍ. Ayɣer? Surtout ma yeswa lḥaǧa uyefki, neɣ lḥaǧa yesɛa lyawurt neɣ acu, ma yeqqim dinna, s lḥumman, si lḥumman yettuɣal yettikil, yettikil zdaxel ifarwi, irkul yuɣal ad yettfuḥu. Donc, c'est jetable wagi, automatiquement. Ad tḍeggreḍ. Netta, à chaque fois, peut-être ma s-tettɛawadeḍ, ad s-tiniḍ, voilà, wagi, la couleur-agi, wagi, la couleur-agi, ad yesɛu ines, ad s-yeɛǧeb, ad yernu ad yečč neɣ ad isew d acu. Nekkini xeddmeɣ-as-ten i les fruits, bac ad yečč les fruits. Ma yečča-ten, yečča-ten d iɛeqqayen. Ma ulac, ad sen-ẓḍeɣ, ad s-xedmeɣ jus de fruits, ad ten-yečč s wagi. Dɣa les pailles-agi ttattirin-t-id s les couleurs-agi. Dɣa ma profiteɣ ma d-afeɣ akkagi, ttawiɣ-as-ten-id. Normalement, dagi d-iwiɣ i wass-agi. Ssarameɣ yeɛǧeb-awen uvidyu-yagi-inu, dɣa, neɣ yella d acu d-tesfaydim akkagi. Lmuhim, ssarameɣ-awen lweqt igerrzen yid-neɣ, tesɛeddam lweqt igerrzen. Ala vidéo nniḍen, neɣ asaru nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, ǧǧiɣ-ken di lehna. Ar tufat.